kontserdi teevad eriliseks võib-olla see, nagu, kui hea artist laval on või siis kui midagi enneolematut juhtub. Üks selline enneolematu juhtum oli aastaid tagasi, kui Tallinnas oli Sweet Spot festival, siis ma olin seal tööl pealava lavamanagerina ja seal esines Briti pianist Tom Odell ja seal siis minu lavamanageri karjääris tuli ette kõige ootamatum olukord, kus oli tohutult kuum suvepäev, aga mingil hetkel käis äikesevihmahoog üle ja see äikesevihmahoog oli selline, et põhimõtteliselt vihm murdis absoluutselt kõikidest välilava siis pragudest ja kohtadest läbi, kus ta üldse sai. Niimoodi, et bänd laval sai täiesti läbi märjaks, esinemine jäi seisma, muusikud jooksid kõik taha, otsisid nagu seal katusel sellisest kohta, kust vesi ei murdnud läbi, kuigi see katus peaks vett pidama, aga see oli selline hoovihm, et see murdis absoluutselt igalt poolt läbi. Kõik vaatasid mulle otsa, et mees, mis me teeme? Show jäi seisma. Lavaesine oli paksult publikut täis, kõik olid ekstaasis, mega show oli ja järsku see seisis, et mis nüüd saab. Loomulikult muidugi ilmselt said aru, et see oli selline vihm, mille vastu ei olnud mitte midagi võimalik teha. Ma arvan, et show umbes 10-15 minutit seisis ja niipea kui vihm lakkas, siis kontrolliti kõik instrumendid, pillid üle ja kõik õnneks töötas. Bänd läks läbi märjalt tagasi lavale ja mängis edasi ja ma arvan, see oli kõigile kohalviibijatele nagu väga-väga meeldejääv esinemine. Olles ise kontserdi korraldaja, siis ma alati kontsertidel käies ju vaatan seda korralduslikku poolt ka, et kuidas mingid asjad on tehtud ja ma arvan, et võib-olla õnnestunud sündmus on see, kui ma lähen kuskile kontserdile ja ma ei pane tähele, et midagi oleks valesti. Selles mõttes, et kui kõik sujub niimoodi, et ma ei panegi seda tähele, et ma olen terve kontserdi ära nautinud võib-olla niimoodi, et ma ei ole nii-öelda professionaalsest kretinismist nagu midagi nagu sellist täheldanud, et kõik on õnnestunud. Eestis on tase enamasti ikkagi väga hea, et enamasti ikkagi juhtub. Ja. Ma arvan, et see meie väiksus jääb nagu alati piiravaks, et kui suured artistid oma tuurigraafikuid kokku panevad ja neil on nagu piiratud arv showsid, mis nad saavad mingi teatud perioodi puhul teha, siis nad kipuvad eelistama nagu suuremaid Euroopa keskuseid, aga nagu ajalugu on näidanud, siis ikkagi õnnestub aeg-ajalt keegi siia saada ja see teeb selle saabumise ja selle kontserdi nagu aina selle võrra paremaks, et eks me pingutame ja töötame selle nimel, et neid nagu aina rohkem siia tuua, aga alati ei õnnestu, aga anname endast parima. Meil on kontserte väga palju tulemas, absoluutselt igale maitsele midagi. On mitmeid artiste, kes on varasemalt Eestis esinenud, on neid, kes tulevad siia esimest korda. Kõige suurem on meil muidugi Rammstein, mis on siin korduvalt juba välja müüdud ja tundub, et lõpuks ometi jõuadki nüüd Eestisse. Tiesto on teine suurem asi, mis meil on ja esimest korda ju see suvi jõuab Eestisse augustis Slipknot. Slipknot on täiesti esimest korda Eestis, nii et see on üks suur asi, mis suve lõpus tulemas on, aga juunis on meil veel Whitesnake ja Pet Shop Boys ja sellised vanad head olijad ja tulijad, kes on kindla peale minek, kes on siin korduvalt käinud, aga publikule alati meeldib. Palju õnne ja edu Piletilevile!